Moni nonse ndabweranso ine bambwali. Lelo mutu wathu ndi Mkhristu wosatembenuka mtima. Vesi loloweza ndi 2 Korinto 5 vesi yake 17. Chifukwa chake ngati munthu aliyense ali mwa Khristu ali olengedwa watsopano. Zinthu zakale zapita, taonani zakhala zatsopano. Lelo tiphunzira kuti kudziwa, kudalira ndi kumvera Mulungu kumasintha moyo wanga. Pierre ndi Mary adagwira mbozi yomwe inkangokwawa ndi kuyika mu botolo lalikulu la galasi. Mary anayika monso kamtengo kuti zikwerapo. Tsiku lililonse Pierre ndi Mary ankayipasa masamba kuti izidya. Tsiku lina adayiona mboziyo ikuzikulunga ndi tuulusi. Patapita kanthawi thupi lonse linakutidwa ndi kukolekedwa pa kamtengo paja. Amayi awo anawuza kuti mboziyo isintha maonekedwe posachedwa. Patapita masiku ambiri Pierre ndi Mary adaona kuti mukaja idazikulunga muja kadatseguka. Ndipo panatuka gulugufe wokongola kwambiri. Kudali kusintha kwakukulu kuchokera ku mbozi yomwe inkangokwawa. Nkhani yathu ya m'Baibulo lero ikukamba za anthu omwe anasintha ndi munthu wina yemwe sanasinthe. Filipo adapuma mpweya wabwino wammawa. Zidali zabwino kukhalanso ndi moyo. Zidali zabwino kugwira ntchito ya Ambuye. Iye anayang'ana pozungulirapo. Amalonda anali kukonza malo awo omwe amagulitsirapo, chifukwa azimayi posachedwa adzayamba kugula zinthu za tsikulo. Amuna ndi akazi amamwetulira Filipo ndi kumulonjera akamadutsa. Iye amamwetuliranso. Mzindawo udali wosinthika tsopano. Anthuwo anali atamvetsera mwatchero uthenga umene Filipo adali kulalikira. Iwo atamvetsera adakhulupirira ndipo anabatizidwa. Iwo anali ataona zozizwa zikuchitika m'dzina la Yesu. Mizimu yambiri yoyipa idatulutsidwa mwa anthu, ndipo anthu ambiri ofoka ndi olumala adachiritsidwa. Taoniyo idali ino yabwino, inde yosinthika. Anthu tsopano adali ali ndi chiyembekezo komanso chisangalalo. Kenako Filipo adaona Simoni akubwera. Simoni anali atakhala mu mzinda kwa nthawi yayitali. Iye adalowa masenga ndipo adala kuzunzitsa anthu a ku Samariya ndi zochita zake. Kukadakhala kuti ku Samariya pa nthawi yakunali akanema, Simoni akadakhala munthu otchuka. Simoni adali nawo gulu la anthu lomwe lidamva uthenga wa Filipo. Iye adaona zozizwa zija zikuchitika, ndipo iye adabatizidwa nakhala pafupi ndi Filipo. Iye adagoma ndi zodabwitsa komanso zozizwa zomwe Filipo amachita mu dzina la Yesu. Tsiku lomwelo Petro ndi Yohane adabwera kuchokera ku Yerusalemu. Filipo adawapasa moni ndi kuwakumbatira. Zidali zokondweretsa kwambiri kuona abale mwa Ambuye. Petro ndi Yohane adagwira ntchito limodzi ndi Filipo. Onse pamodzi adapempha Mzimu Woyera kuti abwere kwa okhulupirira atsopanowa, monga udachitira ndi okhulupirira ku Yerusalemu. Kenako Petro ndi Yohane adasanjika manjawo pa okhulupirirawo, ndipo Mzimu Woyera adadza pa aliyense kupatulapo Simoni. Simoni adaganiza kuti ichi chinali chinyengo cha mtengo wapatali chomwe sanachionepo. Iye adakhumbanso akumeka manja ake pa anthu. Adakokera Petro ndi Yohane pambali ndi kuwaonesa chikwama chake cha ndalama, ndipo adawanong'oneza kuti nditha kulipira, ndipaseni mphamvu imene inanenso. Nkhope ya Petro idaonesa kusakondwa. Iwe ulibe gawo kapena cholowa mu utumikiwu, Petro adatero. Mtima wako sulolonjika pamaso pa Mulungu. Lapa choyipa ichi ndipo pemphera kwa Yehova kuti mwina akukhululukire poganiza chotero. Nkhani ya Simoni ikufanana ndi Chikhristu cha anthu ambiri. Ikuonetsa kuti Simoni samamvetsetsa za mphatso ya Mzimu Woyera. Sankafuna kuti Mzimu Woyera umuthandize kudziwa Mulungu. Ichi ndi chifukwa chake sanali munthu wosinthika. Kudziwa Mulungu kumasintha miyoyo.